Ижкарысь 57-тӥ школаын дышетскись нылъёс пӧртэм быгатонлыкъёссэс возьматыны дась. Удмурт но мадьяр кылъёсты дышето, кырӟанъя но эктонъя кружокъёсы ветло, кыкетӥ арзэ «Шунды» ансамбльын крезен шудо. Настя Михайлова шуэ, нырысь ик секыт йӧтэ вал, чиньыосыз ӧз кылзӥськылэ, нош бурдъяськем мылкыдыз но тыршемез юнме ӧз луэ. Анай-атайёс но уг вато шумпотэмзэс, данъясько, нылпиоссы азьланезлы тодон-валанъёс но быгатонлыкъёс люкало. Вот сое лыктоно, адӟоно, валан вуэ, куке сцена вылысь адӟиськод нылпидэ, вот тынад нылпиед, вот соку валан лыктэ. Котькудӥз школа уз быгаты данъяськыны крезен шудӥсьёсын. Мария Замащикова нылпиосын ужан борды ас мылкыд каремезъя басьтӥськиз, кивалтӥсьёс но дурбасьтӥзы. Видела, как другие занимаются, тоже училась, примерно хотя бы смотрела записи. К Федоровой Веронике ходила, советовалась. Нырысь ик со специалистъёс уг тырмо, кыкетӥез, директоръёс инструмент басьтэмзы туж уг поты, малы ке шуоно, ну, солы, во-первых, коньдон кулэ, кыкетӥзэ вераны ке, со шуо, что если ми басьтӥм ке инструмент, не факт, милям нылпиосмы дышетскозы. Вашкала крезьгуро инструментэн тунсыкъяськисьёс трос шуим ке, ум янгышалэ дыр. Пӧлазы пӧртэм удысэз азинтӥсьёс, егитъёс но мыйыос. Ужрадэз но учкыны пӧртэм выжы калыкысь адямиос вуизы. Крезь шудэм улсын тазалыксэс юнматӥзы. Елена Егорова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал.